Vot youtubers a contin lis lôr passions traviers filmâts fats in Friûl, là che la ironie e je l'ingredient principâl. No ducj a san il furlan ae perfezion, ma la lôr propueste e je in marilenghe. La iniziative YoupalTubo e je stade butade de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane cul fin di meti dongje dal canâl istituzionâl une produzion realizade dai zovins pai zovins. Scontìn il president di ARLeF, Cisilino. Un gnûf canâl pe lenghe furlane. Sì, i vin un gnûf canâl, dopo il canâl par i fruts, i vin ancje chel chi, che al è impuartant, ancje il sît, eco, che i voi ricuardâ, Ghitti, par i fruts, tra l'altri i voi ricuardâ propit cumò che i sin talis iscrizions talis scuelis, e cuindi al è impuartant ancje par i gjenitôrs, entri il 28 di Zenâr, di podê iscrivi, eco, a la lenga furlana da chista adesion. Però chel canâl chi al è pai adolessents, ma ancje pai adults, insome, e al è un canâl veramentri biel, tra l'altri al à vût za un grant sucès, 20.000 visualizazions tal video che al plâs di plui, però ancje chei altris a àn vût tancj, tancj like, i disarès, no, sui 6500 par video. Tra l'altri i vin ancje una granda partecipazion emotiva propit dai protagonists, parcè che a puartin ognun la lôr varietât lenghistica, ma soredut ancje a puartin lis lôr passions e lis lôr atitudins, da la storia a la gjeografia, a la part naturalistica, ancje al volontariât cul utilizi da la protezion civîl, e l'invît a iscrivisi apont ai grups comunâi, no nome par la protezion civîl, ma ancje par dut chel volontariât che al dopra cussì tant e cussì ben la lenga furlana.